Ini adalah F-117 Nighthawk, pesawat siluman pertama di dunia yang bikin sejarah di dunia militer. Pesawat ini dirancang khusus oleh Lockheed Martin untuk menghindari radar musuh. Desainnya unik banget dengan bentuk seperti berlian yang membantu memecah gelombang radar. Hasilnya, pesawat ini hampir nggak terdeteksi oleh sistem pertahanan lawan. F-117 pertama kali digunakan saat Perang Teluk pada tahun 1991. Dengan teknologi canggihnya, pesawat ini mampu menyerang target strategis tanpa ketahuan. Jadi ujung tombak operasi militer Amerika Serikat. Meskipun sudah pensiun di tahun 2008, F-117 Nighthawk tetap jadi legenda yang membuka jalan untuk pengembangan pesawat siluman modern seperti F-22 dan F-35. Gimana? Keren banget kan? Kalau kamu suka, tekan subscribe.